kenapa nggak dari dulu aku bikin ini? Aku baru tahu kalau ternyata bawang merah, bawang putih diiris kayak gini, terus ditambahin irisan cabai rawit, cabai merah, terasi mateng, sama perasan jeruk nipis, bisa jadi hidangan utama yang enak banget. Langsung aja aku tambahin 3 butir telur. Aku masak semuanya dan dikasih garam, gula pasir, dan kaldu jamur. Buat aku ini tuh hidangan yang simple tapi rasanya tuh enak banget. Apalagi kalau dimakannya pakai nasi panas kayak gini. Wajib banget recook resep ini di rumah. Cobain ya.